Pinagahanap pa sundoon niyan, ang lolo na inanod nin tubig baha, makalihis na magbalyo sa sarong salog sa Viga, Catanduanes. Sa kasagsagan kan makusog na pag-uuran, alas 7:30 nin aga kasuudma, Enero 9. Pigbisto ang biktima ni si Rufo Torres, 74 anyos, may agom, residente kan parehong banwaan. Sa impormasyon, halis sa indang residensya, buminalyo sa salog sakop kang barangay Bigonya ang biktima. Kaiba ang sarupang senior citizen, alagad biglang luminangkaw ang level kan tubig. Inanod ang biktima mantang nakasalbar naman ang pag-iriba kaini. Medyo may kailangan na kasi 70 years old na, siguro hindi na kinaya yung lakas ng agos po ng ilog. Opo, wala po siyang talay ma'am, talagang tatawid ka po ng ilog para lang makapunta ka dun sa alaga mong kalabaw. Pero pag normal days po, mababa naman po siya, kaya po siyang tawirin. Ngayon lang kasi medyo kasi parating na ulan dito ma'am sa munisipyo namin, almost a month na, sobrang lakas ng ulan, and mataas na din po yung malibid ng tubig sa mga ilog. Tulos man na nagkondusir nin search and rescue operation ang otoridad kasuudma. Alagad, darakan maraot na panahon para mientras na pinondoan paghahanap. Alas 8 kasubagong aga, kan liwat na magkondusir nin search, rescue and retrieval operation ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, Coast Guard, Red Cross Catanduanes, as in MDR-RMO Virac. Alagad, hastangon yan, daipa nakukuha ang biktima. Kung iba po kamong nakuha or nahiling po na nagaber, mag-upload na lang po sa hotline po ni MDRMO na ipaisip po ang opisina ni MDRMO, ang barangay nindo, ipaisip na din para ma-process na po so magaber. Nagpatanid man ang MDR-RMO sa publiko. Naibitaran muna ang pagburubalyo sa salog, urog na niya na sunod-sunod ang pag-uuran, ngani makaibitar sa siring na insidente. Para sa mga baretang, Tatak, Bicol, Danica Garcia.